La porte claqua avec une violence qui fit trembler les murs de l'appartement. Je sursautai dans le lit improvisé sur le canapé, le cœur battant à tout rompre, comme si un orage venait d'éclater au milieu de la nuit sévillane. Puis, un rire étouffé, suivi d'un juron en espagnol mêlé à du français approximatif, et elle apparut, Noa, la colocataire de mon frère, titubant dans le salon, les cheveux en bataille, les yeux brillants d'un éclat fiévreux. Je m'appelais Célia, et j'étais venue à Séville pour fuir Paris, ses rues grises et ses souvenirs amers. Mon frère, Antoine, m'avait offert son canapé-lit pour quelques semaines, le temps de me remettre d'une rupture qui m'avait laissé exsangue. Noa, que je n'avais vue qu'en photo, était cette Espagnole d'origine française, avec un accent chantant qui mélangeait les deux langues comme un cocktail enivrant. Elle travaillait comme guide touristique, arpentant les ruelles de l'Alcazar ou les plazas animés, et rentrait souvent tard, mais jamais dans cet état. Cette nuit-là, elle s'effondra à côté de moi, son parfum de jasmin et d'alcool envahissant l'espace. Désolée, petite sœur d'Antoine, marmonna-t-elle en riant, ses doigts effleurant maladroitement mon bras. Je me redressai, mal à l'aise, mais intriguée par cette proximité inattendue. Noa était belle, d'une beauté sauvage, avec ses boucles blondes qui encadraient un visage aux traits fins, marqué par une cicatrice discrète au coin de la lèvre, souvenir d'une chute en vélo, m'avait dit mon frère. Tu devrais aller te coucher, murmurai-je, essayant de la repousser gentiment. Mais elle secoua la tête, ses yeux marrons plongeant dans les miens avec une intensité qui me fit frissonner. Non, Célia. Reste. Parle-moi. Pourquoi es-tu si triste? Sa voix était rauque, imprégnée de vin rouge et de confidences nocturnes. Je ne sais pas pourquoi, mais je lui racontai tout, ma relation avec Émilie, qui s'était terminée en trahison, les mensonges accumulés comme des nuages noirs sur notre amour. Noa écouta, sa main sur la mienne, et pour la première fois depuis des mois, je me sentis vue, vraiment vue. Le lendemain matin, Antoine partit tôt pour son travail à l'université, nous laissant seuls dans l'appartement baigné de soleil andalou. Noa, encore un peu pâle de sa cuite, prépara du café fort et des churros achetés au coin de la rue. « Je m'excuse pour hier soir, dit-elle en souriant, mais ses yeux trahissaient une curiosité nouvelle. » Nous parlâmes des heures, de Paris qu'elle avait quitté pour Séville, de sa vie nomade, de ses amours fugaces avec des femmes qui passaient comme des ombres dans les nuits espagnoles. Elle me confia qu'elle avait fui une famille conservatrice en France, où son orientation avait été un scandale murmuré. Ici, à Séville, je respire, dit-elle, et je sentis un lien se tisser, fragile comme une toile d'araignée au vent. Les jours suivants, Noa m'emmena découvrir la ville. Nous flânâmes dans les jardins de l'Alcazar, où les fontaines murmuraient des secrets anciens, et elle me raconta les légendes des reines morts qui avaient aimé en secret. Ses gestes étaient doux, ses rires contagieux, et je me surpris à la regarder différemment. Un soir, sous les arches illuminées de la plaza de España, elle posa sa main sur ma taille pour me guider à travers la foule. Mon cœur s'emballa, un mélange de peur et d'excitation que je n'avais pas ressenti depuis longtemps. Mais Séville n'était pas seulement romantique, elle portait en elle une passion ardente, comme les flamencos qui battaient des talons dans les tabancos enfumés. Noa m'y emmena un soir, et nous dansâmes jusqu'à l'aube, nos corps se frôlant dans la chaleur de la musique. « Tu es vivante, Célia, murmura-t-elle à mon oreille, et je crus l'entendre comme une déclaration. Cette nuit-là, de retour à l'appartement, elle m'embrassa. Un baiser doux, hésitant, qui s'enflamma comme un feu de joie. Je me laissai emporter, oubliant Paris, oubliant tout sauf le goût de ses lèvres. Notre relation naquit ainsi, dans le secret de ces nuits sévillanes. Antoine, occupé par ses recherches, ne se doutait de rien. Noa et moi partagions des moments volés, des promenades le long du Guadalquivir, où le soleil couchant peignait l'eau en or, des dîners improvisés avec du gazpacho frais et des vins locaux. Elle me parlait de ses rêves, de voyager en Amérique du Sud, de laisser derrière elle les chaînes du passé. Je lui confiais mes peurs, ma vulnérabilité après Émilie. Je ne te trahirai pas, promit-elle un soir, nos corps enlacés sous les draps. Pourtant, des ombres planaient. Noa recevait des appels mystérieux, qu'elle prenait en s'éloignant, son visage se fermant comme une porte. Je l'interrogeai une fois, mais elle balaya mes doutes d'un baiser. C'est rien, ma chérie. Juste le travail. Je voulus la croire, car l'amour naissant était si doux, si enivrant.
Séville nous enveloppait de sa magie, avec ses fêtes de Semana Santa approchant, où les processions solennelles contrastaient avec notre passion clandestine. Un après-midi, alors que nous sirotions des cafés à une terrasse près de la cathédrale, Noah me prit la main. « Viens avec moi en Amérique du Sud, dit-elle soudain. Laisse Paris derrière. On recommencera tout. » Mon cœur bondit, mais une hésitation me retint. Étais-je prête? Et Antoine? Elle insista, ses yeux brillants d'un feu intérieur. Pense à nous, Célia. À ce que nous pourrions être. Ce soir-là, je décidai de lui faire confiance. Mais le destin, cruel comme un torero, en décida autrement. En rentrant, je trouvai un message sur son téléphone, laissé par inadvertance sur la table. Reviens, mi amor. Je t'attends à Madrid. Ton Isabella. Mon monde s'effondra. Isabella? Qui était-elle? Noah rentra peu après, et je la confrontai, les larmes aux yeux. C'est une ex, avoua-t-elle, mais ces mots sonnaient faux. Elle ne compte plus. La dispute éclata, violente comme un orage d'été. Tu me mens, criai-je, le cœur en miettes. Noah tenta de m'apaiser, mais les doutes s'insinuaient comme du poison. Séville, qui avait été notre paradis, devenait un labyrinthe de suspicions. Je passai la nuit seule sur le canapé, revivant chaque moment, me demandant si tout n'avait été qu'illusion. Le lendemain, Noah disparut. Elle laissa un note, je dois régler ça. Attends-moi. Antoine, rentrant du travail, me trouva effondré. Qu'est-ce qui se passe? Demanda-t-il. Je lui racontai tout, et son visage se durcit. Noah a toujours été comme ça. Instable. Mais je refusais d'y croire. Je l'aimais, malgré tout. Les jours suivants furent un tourment. Séville perdit son éclat, les rues me semblaient vides sans elle. Je errais dans les barrios, espérant la croiser. Un soir, lors d'une procession de Semana Santa, je la vis au milieu de la foule, embrassant une femme aux cheveux noirs, Isabella, sans doute. La trahison me frappa comme un coup de poignard. Je rentrai en pleurs, le cœur brisé. Pourtant, l'amour n'est pas si simple. Noah revint 2 jours plus tard, les yeux rougis. C'est fini avec elle, dit-elle. Je t'ai choisi. Mais la confiance était ébréchée. Nous parlâmes toute la nuit, déversant nos peurs, nos regrets. Séville nous offrit une seconde chance, avec ses nuits étoilées et ses promesses murmurées. La réconciliation fut douce, comme un vin vieilli qui efface les amertumes. Noah et moi reprîmes notre danse, plus prudente, plus consciente des fissures dans notre bulle. Séville, avec ses patios fleuris et ses azulejos multicolores, devint le témoin de notre amour renaissant. Nous évitions les sujets douloureux, préférant nous perdre dans les caresses et les rires partagés. Antoine, apprenant notre relation, réagit avec une surprise mêlée de soutien. « Tant que vous êtes heureuse, dit-il en haussant les épaules, typiquement français dans son pragmatisme. » Il nous invita à des dîners familiaux improvisés, où Noah racontait des anecdotes de son enfance en Provence, avant son exil en Espagne. « Ma mère ne m'a jamais accepté, confia-t-elle un soir, et je serrai sa main, sentant la profondeur de sa vulnérabilité. Pourtant, les ombres persistaient. Isabella appelait encore, et Noah supprimait les messages avec une hâte suspecte. Je feignais l'indifférence, mais le doute rongeait mon âme. Un jour, en fouillant dans ces affaires honteuses de ma jalousie, je trouvai une lettre. « Noah, reviens. Notre vie à Madrid t'attend. Isabella. » Le monde chancela. Était-ce une trahison continue? Je la confrontai à nouveau, dans la chaleur étouffante d'un après-midi sévillant. « Pourquoi gardes-tu ça ?» demandai-je, la voix tremblante. Noah pâlit, puis explosa, « Parce que je ne sais pas qui je suis sans elle. Elle m'a sauvé quand ma famille m'a rejeté. » Ces mots me blessèrent, révélant une faille que je n'avais pas soupçonnée. Notre amour, si passionné, était bâti sur des sables mouvants. La dispute escalada en un tourbillon d'émotions. Nous criâmes, pleurâmes, nous embrassâmes avec une fureur désespérée. Séville semblait nous observer, avec ses tours-morts et ses cloches d'église sonnant l'heure du jugement. Cette nuit-là, nous fîmes l'amour comme si c'était la dernière fois, nos corps exprimant ce que les mots ne pouvaient dire.
Le lendemain, Noah proposa une escapade à Grenade, pour recommencer. Nous prîmes le train, traversant les oliveraies andalouses, le paysage défilant comme un film muet. À l'Alhambra, sous les voûtes arabesques, elle me jura fidélité. Toi seule, Célia. Je voulus y croire, car son regard était sincère, chargé d'un amour pur. Mais le destin frappa à nouveau. À Grenade, nous croisâmes Isabella par hasard. Où était-ce calculé? Elle était là, élégante, avec un sourire conquérant. Noah, mi vida, dit-elle en l'embrassant sur la joue. Noah se raidit, mais ne la repoussa pas assez vite. La jalousie m'envahit comme une marée noire. Je m'enfuis, errant dans les jardins de Généralif, les larmes coulant librement. Noah me rattrapa, essoufflé. C'est du passé, plaida-t-elle. Mais je vis le mensonge dans ses yeux. Isabella était plus qu'une ex, elle était un ancrage, une sécurité que je ne pouvais offrir. Nous rentrâmes à Séville en silence, le gouffre entre nous s'élargissant. Les semaines suivantes furent un calvaire. Noah s'éloignait, prétextant du travail, mais je savais qu'elle voyait Isabella en secret. Antoine, sentant la tension, me conseilla de rentrer à Paris. L'amour ne doit pas te détruire, dit-il. Mais je restais, accroché à l'espoir ténu. Le haut trao arriva lors de la feria de avril. Séville s'embrasait de couleurs, avec des robes à volants et des chevaux parés. Noah m'invita à danser, essayant de raviver la flamme. Sous les casetas illuminées, nous tournoyâmes au rythme des sevillanas, nos corps se retrouvant dans la musique. Mais au milieu de la foule, je la vis échanger un regard complice avec Isabella, qui était là, tapie comme une ombre. La trahison culmina en une scène déchirante. Je les suivis discrètement jusqu'à un coin sombre, où elles s'embrassèrent passionnément. Mon cœur se brisa en mille éclats. Je surgis, les larmes aux yeux. Comment as-tu pu? Noah blêmit, Isabella sourit triomphalement. Célia, attends, cria Noah, mais je m'enfuis dans la nuit. Je errai des heures, sous une pluie soudaine qui lavait les rues de Séville. L'eau ruisselait sur mon visage, mélangeant larmes et regrets. Comment avais-je pu être si naïve? L'amour, si beau, pouvait être si cruel. Noah me trouva enfin, trempée et brisée, près du fleuve. Je suis désolée, murmura-t-elle, s'agenouillant devant moi. Isabella est mon passé, mais toi, tu es mon avenir. Mais les mots sonnaient creux. Nous parlâmes jusqu'à l'aube, déversant nos vérités. Noah avoua sa peur de l'engagement, héritée d'une enfance blessée. Je confessai ma propre insécurité, amplifiée par Émilie. Au lever du soleil, quelque chose changea. Au lieu de nous détruire, la crise nous força à nous affronter. Noah rompit définitivement avec Isabella, devant moi, par téléphone. C'est fini, dit-elle fermement. Je la crus, cette fois. Notre relation évolua, plus profonde, plus humaine. Séville nous offrit une renaissance, avec ses matins clairs et ses promesses neuves. Nous apprîmes à communiquer, à guérir les blessures. Antoine nous soutint, organisant des voyages familiaux pour solidifier nos liens. Pourtant, la vie n'est pas un conte de fées. Des doutes persistaient, mais nous les affrontions ensemble. Un soir, sur le pont de Triana, Noah me demanda en mariage, à la manière espagnole, avec une bague simple. Épouse-moi, Célia. Construisons notre vie ici. J'hésitais, pensant à Paris, à ma vie d'avant. Mais Séville m'avait changé, Noah m'avait transformé. Oui, répondis-je, et nous nous embrassâmes sous les étoiles. Le mariage fut une célébration intime, dans un patio sévillan fleuri de bougainvilliers. Antoine officia comme témoin, et quelques amis proches applaudirent notre union. Noah, dans une robe blanche simple, rayonnait d'un bonheur que je n'avais jamais vu. Je t'aime, Célia, murmura-t-elle en glissant l'anneau à mon doigt. Séville bénit notre amour avec un soleil radieux et des chants d'oiseaux. Les mois suivants furent un miel doux amer. Nous emménageâmes dans un petit appartement près de la Giralda, où les cloches rythmèrent nos journées. Noah continua son travail de guide, m'emmenant parfois dans ses tours, où je découvris les secrets cachés de l'Andalousie. Notre amour s'approfondit, teinté de la passion espagnole et de la mélancolie française. Mais les fantômes du passé ressurgissaient.
Isabella envoya des messages vindicatifs, accusant Noah de lâcheté. Tu reviendras, écrivait-elle. Noah les ignora, mais je vis l'ombre dans ses yeux. Un soir, après une dispute banale sur les finances, elle sortit en claquant la porte. Je l'attendis des heures, le cœur serré. Elle rentra à l'aube, les yeux rougis. J'ai vu Isabella, avoua-t-elle. Mon monde vacilla. Pas comme tu crois. Je lui ai dit adieu pour de bon. Elle me montra une lettre d'adieu, brûlée symboliquement. Je la crus, mais la confiance était fragile, comme une porcelaine fendillée. Nous décidâmes de consulter une thérapeute, une femme sage de Séville qui parlait de l'amour comme d'un jardin à cultiver. Les trahisons laissent des cicatrices, mais elles peuvent guérir, dit-elle. Nos séances révélèrent des couches profondes, ma peur de l'abandon, héritée de ma rupture avec Émilie, la dépendance émotionnelle de Noah envers Isabella, ancrée dans son rejet familial. À travers ces confessions, notre lien se renforça. Séville devint notre thérapeute silencieuse, avec ses promenades le long du fleuve, où nous parlions librement. Un jour, Noah me surprit avec un billet pour Paris. Allons affronter ton passé ensemble, dit-elle. Nous voyageâmes, visitant mes anciens quartiers, où je confrontais mes démons. Noah fut mon roc, me tenant la main face à Émilie, croisée par hasard. De retour à Séville, nous adoptâmes un chat errant, symbole de notre engagement. Notre famille commence, rit Noah. La vie coulait, rythmée par les fêtes locales et les visites d'Antoine. Pourtant, un nouveau conflit surgit, Noah reçut une offre d'emploi à Madrid, près d'Isabella. C'est une opportunité, plaida-t-elle. Je vis rouge, et si c'est un piège? La dispute fut féroce, révélant nos insécurités. Tu ne me fais pas confiance, cria Noah. Comment le pourrais-je après tout, répliquai-je. Nous nous séparâmes pour la nuit, moi chez Antoine, elle seule. Le lendemain, elle vint me chercher, fleur en main. Je refuse l'offre. Toi d'abord. Ce geste scella notre pacte. Nous apprîmes que l'amour vrai exige sacrifice et pardon. Séville, avec sa résilience historique mélange de cultures conquises et renaissantes, nous inspira. Nous organisâmes des voyages en couple, explorant Cadix et Cordoue, où les mosquées cathédrales symbolisaient notre union hybride. Un soir d'été, lors d'une fête sur les toits, Noah me confia un secret, elle écrivait un roman sur nous. Une histoire d'amour lesbien en Espagne, avec des touches françaises. Je lus les premiers chapitres, ému par sa prose poétique, imprégnée de Rimbaud et de Lorca. C'est nous, dis-je, les larmes aux yeux. Mais la vie réserve des twists. Antoine annonça son départ pour la France, nous laissant l'appartement. Prenez soin l'une de l'autre, dit-il. Seul, je me sentis vulnérable, mais Noah combla le vide avec tendresse. Le climax émotionnel vint lors d'une tempête rare à Séville. La pluie martelait les fenêtres, et Noah, prise de panique, avoua « J'ai peur de te perdre comme j'ai perdu ma famille ». Je la serrai contre moi, murmurant des promesses. Cette nuit, nous nous ouvrîmes complètement, guérissant les plaies anciennes. Au matin, le soleil perça, symbolisant notre renaissance. Nous décidâmes d'adopter un enfant, un jour, pour ancrer notre amour dans l'avenir. Séville nous offrit une vie riche, mêlant passion et sérénité. Pourtant, l'humanité de notre histoire résidait dans ses imperfections. Nous nous disputions encore, mais chaque conflit nous rapprochait. Noah devint une auteure reconnue, son livre sur nous touchant des cœurs en France et en Espagne. C'est une ode à l'amour résilie, disaient les critiques. Les années passèrent, sculptant notre relation comme le temps érode les pierres de l'Alcazar. Noah et moi vieillissions ensemble à Séville, nos cheveux grisonnants témoignant des batailles gagnées. Notre amour, forgé dans le feu de la trahison et tempéré par le pardon, devint un phare pour d'autres. Un jour, Isabella réapparut, vieillie et repentante. « Je suis désolée, dit-elle à Noah, dans un café discret. Noah, sereine, répondit, le passé est clos. J'ai trouvé mon bonheur. Je fus fière d'elle, et cette rencontre ferma définitivement le chapitre. Nous adoptâmes une petite fille, Maria, d'un orphelinat local. Elle apporta joie et chaos, nous apprenant la patience infinie. Séville devint son terrain de jeu,
avec ses plazas où elle dansait le flamenco comme Noah le lui enseignait. Maman Célia, raconte-moi votre histoire, demandait-elle souvent. Nous lui versions une version édulcorée, soulignant l'amour triomphant. Antoine revenait régulièrement, fier de sa famille élargie. Vous avez créé quelque chose de beau, disait-il. Noah publia d'autres livres, explorant les thèmes LGBT avec une sensibilité française, influencée par l'Espagne. Ses œuvres touchèrent des lecteurs, promouvant l'acceptation. Pourtant, la vie n'épargna pas les épreuves. Noah fut diagnostiqué avec une maladie chronique, un rappel cruel de la fragilité humaine. Je la soignai avec dévotion, nos rôles s'inversant. Tu es ma force, murmurait-elle. Séville, avec ses hôpitaux modernes et ses amis solidaires, nous soutint. Durant ces mois sombres, notre amour s'approfondit encore. Nous revivions nos souvenirs, la nuit ivre de notre rencontre, les disputes passionnées, les réconciliations tendres. Je ne regrette rien, dit Noah un soir, sous les étoiles. Le rétablissement vint, l'en est certain. Maria grandit, devenant une jeune femme fière de ses deux mères. Vous m'avez appris l'amour vrai, dit-elle lors de son départ pour l'université. À la fin, notre histoire se conclut sur une note personnellement humaine. Noah et moi, assises sur un banc près du Guadalquivir, regardions le coucher de soleil. Merci d'avoir cru en nous, dit-elle. C'était un voyage magnifique, répondis-je. Séville, éternelle, continua sans nous, mais notre amour perdura, un témoignage à la résilience humaine. Dans un monde souvent hostile aux amours comme le nôtre, nous avions trouvé la paix, le pardon, et une beauté profonde.